Nko nali yeza lenhlungu makwedini. Yo. Alininyange liyeza kwamna kunzima. Yo. Sisentweni. Nali yeza lenhlungu makhosi. Oh yini madoda. Hayi. Obanga umuntu makaqhube. Kushapram. Cash fit. 3. Ubanga umuntu makaqhube. Kodwa ubanga uThixo asiyazi bawenzani. Mzwa makhosi. Ubi sisekakeni. Yo. Hayi. Akuthandazwe ngomama bomthandazo ekhaya. Le asiyazi ufuna ukuthwani ngoku. Because indaba kuthiwa masithenge ii-players ufuna ukuthi zonke ezi teams zika-PSL. Sure. Nifuna ukuthi zonke ii-teams zika-PSL zine-players ezibhetere kuneze-Chiefs zonke. Hayi madoda. Ubanga uThixo makenze. Ubanga umntu. Yo. Kodwa ubanga uThixo lo usibeka kwesi simo sinzima kangaka. uThixo uyayazi uba wenzani. uThixo akathathi into angabeki into. Guys, thina sisentweni. Sisemasimbeni. So uhamba ngokungathi singomzekezeke. Ubuyothenga ifestile uyinyusi kakhulu, awuyehlisi kakhulu ifestile. Bayakwazi uba ngaphakathi kukwikhosi kuthi hey khosi lam. Singomzekezeke oba ngathi kwelaa xesha leCovid sonxiba imask. Sizawuthini ebantwini xa bebuza abantu bakwenzekani? Athi umntu akagubevu yiba live mkhuluwe ndithini ebantwini? Ndizawuthini ebantwini? Oh. Uyabona usupport iKaizer Chiefs kufana nje nendoda ehlutshwa ngumfazi. Decide ushiya umzi wayihambe yohlala ngapha ehostel. Fana nendoda ehlutshwa ngumfazi. Yo. Kodwa guys sofela empini sizohlala siyincenga. This thing is our thing. Akasityise lamasela asityise lamasela asityise. Kodwa yo. Le nto kaloku ayihambi yodwa. uThixo unesandla kule nto. uThixo makacele senzeni singamakhosi simenzeni sizolungisa bakho ingxaki. Hayi madoda ngeke. Ngeke. Thini? Sonwabephi thina? Thina sonwabephi? Asinalo thina ilungelo lokonwaba. Asinalungelo thina lokonwaba thina. Thina masihlale sizinto ezifelwe zincane. Unzima kwanto akho nto yenzekayo. Ngeke umane uyitotosa. Unzima. Sawubola amathumbu sisitye izinto zokuncedisa kulo mcimbi walethi kuba thina sinezistress. So sawuqobuka amathumbu zikhobra. Tsheu. Sithini ebantwaneni? Hayi.
Guys, ndinixelela inyani mna. Uthatha uJunior lo umntawungu. Uthatha uMan B ube kapha uthi masingene emall. Ubone uba ngubani ozawungcolela kuthiwe khosi kwathini khosi bangamgqitha uJunior. Bangamgqitha uJessica, bangamgqitha uKenneth. Bangamazi nithi kuthiwe khosi. Ngithini? Iba live. Ngenzeni ku live madoda? Athini umkhuluwe ku live? Athini umkhuluwe ku live? Ndibe live ndithini madoda? Ebantwini. Xa ungena ku live unento yothetha, ndizawuthini ke ngoku ebantwini? Yho. Hayi batsho laba. Abasisi, hayi yo. Ikhosi unganyuka usihla unganxibanga. Alinabungozi. Saphelele. Isigqibile team, kuphele kwanto, asinanto. Sesibawa ngamehlo. Sima. Oh, thethe. Ubi. Usilehe. Oh, guys, no, kunzima. Uba ngathi nali iyeza lentlungu mawedini, iyeza lizinyange kwalona. Bangakhanda iyeza lentlungu, iyeza lentlungu. Liyaziqampa intlungu. Oh. Hayi. Mina guys ngicema sometimes amazaza siwanxiba ngothanda, asithandi kasinxiba amazaza, asina choice. Siyazimela. Sithi sapho. Yo. Siyazifihla. Sisekaphi. Sisekaphi.